Документсӑр ӗҫлекенсем пулмалла мар. Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем Шупашкарти шкул умӗнхи пӗлӳ ҫурчӗсене тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти 48-мӗш ача пахчи хальлӗхе пушӑ. Ҫитес вӑхӑтра 120 шӑпӑрланӑн тӑван садике таврӑнмалла. Вӗсем вӑхӑтлӑха ытти ача пахчисене ҫӳреҫҫӗ. Кунта ҫаплах юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. 5 ҫын апат хатӗрлемелли пӳлӗмсене ҫӗнетет. Анчах ӗҫ журналӗ те, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлнине ҫирӗплетекен журнал та курӑнмасть. 185-мӗш ача пахчинче ӗҫсем уйӑх каялла пуҫланнӑ ҫеҫ. Кунта ҫурт никӗсне тӗреклетеҫҫӗ. Муниципаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсене сакӑр ҫын пурнӑҫлать. Чӳк уйӑхӗччен юсавӑн пӗр пайне вӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле вара 2018 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче хӑтлӑх кӗртсе пӗтерӗҫ. Ӗҫ укҫине пурте саккунпа килӗшӳллӗн илеҫҫӗ. Конвертпа е урӑхла майпа хавхалантарнӑ тӗслӗхсем ҫук. Официально ӗҫлетӗп. Вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ, вӑхӑтра параҫҫӗ, карточка ҫине куҫарса параҫҫӗ. Аванс и это зарплата вовремя тӳлесе тӑраҫҫӗ. Но сире килӗшет? Ага, питӗ килӗшет ӗҫлеме. Коллектив лайӑх пирӗн. Начальство тоже лайӑх мӗн тӑваҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Укҫине вӑхӑтра тӳлеҫ, зарплата лайӑх, отпуск, больничный веҫ вӑхӑтра. Вӗренӳ управленийӗн комиссийӗ кун пек тӗрӗслевсем час-часах ирттерет. Кӑҫал икӗ подрядчик рабочисен шучӗпе вӗсене мӗн чухлӗ ӗҫ укҫи тӳленӗ пирки уҫӑмлӑ хыпар паман. Кун пирки налук инспекцийӗпе прокуратура ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Трофимова, Александр Петров.